Maugmang iprinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 3 sarabay na magbaklay sa paagi ng pagiya pakisumaro asin pagdusay sa selebrasyon kan Diocesan Year of Participation ngunya na taong 2024. Maghinanyog kang katotohanan susug sa katukduan kan kagurangnan, magugma asin aktibong maglingkod, magpartisipar asin magkasararo sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na sa programang Lakaw Maghiras Year 3. Sa programang ini, sa indong makakaiba si Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 3 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang hapon sa gabos na mga parantabay. Welcome po digdi sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras Year 3. Asin nguya na pagkahapon, trio po kami. Sabi nga ni Sunny Bersa na mag-iiribahan kami nguya na tulo. Good afternoon po, Monsignor Crispin Bernarte, and of course, Reverend Mark Austin Tuazon. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa imo co-host, Reverend Mark Austin Watson. Ayun. Ay, pagkahapon mo sa inyo partners, secretaries and partners din. Yes, apo. Sa gabos na naginan nyo sa tutuyan mo niya, ay nahapon mo sa inyo. Okay. Okay man ang laog ninda, Jerome? Okay man. Medyo nagaano lang. Okay, so ngunyan na pagkahapon. Karon nagahang si Reverend Austin. Iyo. Baad habang nagaano sa program, magmaplansya na so signal po Mons Chris, 'di ba? So anyway, ang sa yung mga parantabay, pwedeng mag-upon mag-text sa 0938-891-5475. And of course, live po kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. I-share po ang sa tuyang programa, ang Facebook Live ta, para mas dakol pa ang maabot ka sa tuyang presentasyon kay ini. Dahilan ngunyan na pagkahapon, mga ngalas kamukong tulo kami ngunyan. Natamananggad po Mons Krista, tulo kita ngunyan na hapon. Significant na maray ining sa tuyang episode na niya na hapon dahil lang ta ini ang concluding episode kan sa tuyang programa. Dahil ang kabilugan kan sa tuyang programa nagtutukar kan mga tema sa taon kang partisipasyon. Asin ang taon kang partisipasyon digdi sa tuyang diocese nagtapos kan tuminalikod na bulan. Kan September 1 nagpuon ang sa tuyang Year of Stewardship, ang taon kang pamamahala. Kaya tapos na itong taon na pinagselebrar, iba na ang sa tuyang yan do ang taon kan pamamahala, or in English, Year of Stewardship. Kaya yarawang kami ngunya natulo, kami na nagtatarabang tanganima, ihatod sa Indo kung ano man ang mga importanteng punto, mga katukdoan kan simbahan manungod sa taon na itong uminagi. At singo niya na hapon, dahil nakaluwas na kita sa taon kang partisipasyon, sa muyang ihatod sa Indo, ang ladawan kay ining pinupo na taon kang pamamahala. Di man ako ang mga partners ma-exit at tapos na sa kuya na pagtukar kan Year of Participation. Oo. At ito, Rev Austin, so medyo mamundo na part na sinabi ni Mons na ini si last, sa last episode na mga kaibahan ta siya sa Lakaw Maghiras. Kung pwede lang po, Mons Chris, day mo kami pagbayaan. Diba? Actually, ng good partner. Yun ang ganang icon kan Lakaw Maghiras. Kaya nga ni Macau
hulugan lakaw maghiras. Kaya poon mo niya na hapon, siguro yaon sa duwa ang padagos na paglakaw, padagos man na paghiras. Kaya continuous manghiray ang lakaw. Pero partner asin yan, manghiras. kita mo yan sa bulon, nagtutubo na ng kagurang mahalin mo na ako, kamo nang magpadago sa bilog na ron. Okay. Yes. Ano na daw, Rev Austin, bago kita magduman sa pa umon skills, sa tuyang mayor na tema, haputon taman daw po si Rev Austin kung kamusta man ang sa iyang eksperyensya nabatean sa eksperyensya niya sa pag-iba-iba po digdi sa programang Lakaw Magheras, especially with Mons Chris. Very good question, partner Jen. Now, Rev, Ano yung partner? Pero essay party niya, an exam. Pero, Ala ka. yun ang ganda. Nakulaon na parte sa kuya na lalo na sa inaapod na ministry ang ma-involve na digdi sa programang Lakaw Maghiras. Actually, siguro sa mga nakulaon na naging parte kay ni, tataon ng ganda ko din pagkakataon na mag-review. Pag nakaluwas ng seminaryo, dipisilo na ng ganaan pag-review. Oo. Pero dahil sa programang ini, tinatawan ako talaga ng reminder, oy, mag-adal ka, igawa ka ng programa sa akin. Partner, ang sarap sa pinakamagayon na dinarata talaga kay sa kuya is ako, yaon sa sakuyang puso ang pagtutugtog. Yan ang take ko ng God, masasayumahan. Although, pigsasayumahan, probo kung magtugtog. Pero dahil kung makahalin sa sakuyang pagkatao at magtugtog, sa maski anong klaseng paagi, basta nakakatugtog, nakakahiras. As in, yun ang inian sa mga plataforma, sa mga program na vocation, special vocation within a vocation na magtutugtog ng God. As in, salamat din sa programa natatawa ng pagkakataon na maihiras at ano man nakakayang ikahiras sa tuyang mga paradaan. Kasi dahil mangyayari kung dahil ng si Mons Chris nagsabi sa kuya ka nakakita dahil ako muna ng fairness, ika na muna ang magpalit sa kuya. Kasi ang enot, ang partner sa first episode na niya ako, dahil makakaroon ko anong gigibuhon ko sa video ko digdi. Pero naitawid ko sa programa, naitawid na itong hapon na ito, and sabi nga na it was very good. As in, duman na, pero madali ko na sa nanakandar, ito natural na sa nangyari sa tuyang pag-restorya. At fairness, as in ako ba, minsan nagdadagog na sa naman sa ito. Pero yung nga nini, nakulaon na magayon na naging parte ako kay ning programa ninhulita. Masasabi ko ng God na naiihiras ko man hindi sa kinakbayan magpo. Salamat mo, Chris, sa pagkakataon ko. Magayon ang pahayag sa tuya ni Reverend Austin. Sa mga nag-iinayog sa tuya niyan, tungkusan ta ini, kung sa iya nagkaigwaning positibo na bunga o kaya resulta ining pagsubaybay kay ning programa o pag-ayon sa programa. Lugod pa man sa tuya gabos, sa Indudyang gabos na nagpa-follow kay ning programa ta, iyo man ang bunga sa to. Tayo ini ang gustong palungan ng kaining programa kan Lakaw Maghiras. Sa paagi kan sa muyang padagos na paglingkod, paglakaw, sa padagos na paghiras, lugod pa man ang gabos magsabay digdi sa pagbaklay na ini asin sa paagi kang paghiras na ini gabos magtalubo tanganing bako sa ng saro, bako sa ng salit na grupo ang talagang nakikinabang kundi ang bilog niya tong simbahan, ang bilog niya tong komunidad ning pagtubod. Iyon na ambot niya tong padumanan. Asin padagos lugod ang satuyang paglakaw, asin paghiras kan anuman na satuyang irinurokyaw sa
sa tuyang pagtubod. Yes, opo. And Mons Chris, anuhan ko na duman, na-mention mo po so word na pagmamanihar, which is iyo po ini ang satuyang tutungkusan nguyan na pagkahapon bilang opisyal man na pagpuon kang nakaaging aldaw ipiglansar na po baga so Year of Stewardship o Pamamahala. Ano po, Mons Chris, ang gustong sabihon kang stewardship o pamamahala? Magayonon na sa pagrupyaw niya to kan taon na ini kan Year of Stewardship o taoning pamamahala nagkaigwa ki sarong tema na ang temang ini sa tuyang saro-saro tayo na nagpapahayag kang kabilugang kang pamamahala. Ang tema ka ining Year of Stewardship o taoning pamamahala iyo ang simbahan ning mga katiwala ng taman na mamahala. So, Okay. apat na tataramon four different words. Simbahan, katiwala, Katiwala. nangangataman, namamahala. So, kung sa tuya ining sabuton, iyon ang mabilog kung ano ang gustong sabihon kay ining taon ning pamamahala. Enot, diyan kita sa simbahan, ordinaryong tataramon para sa tuya. Pero kada ko sa tuya, anday nakakasabot kung ano man ang gustong sabihon kan simbahan. Opo. Halimbawa, mahapot kita, sa inyo ang simbahan nito, madali para sa tuya magturo ning building. Oo. Iyan, building naan. O kaya, Sa istruktura. i-describe ta pa. Iyan ngayang pulaan ato. O kaya, itong green na ato. Iyan ang simbahan. Pag huminapot ka, dahil lamang sa satuyang consciousness, dahil lamang sa satuyang pag-iisip na ako, parte kan simbahan na iyan. Na ako, kabtang kan simbahan na iyan. Harayoon sa satuyang pag-iisip, sa satuyang consciousness. Itong talagang esensya kan tunay na simbahan. Narumduman ko yaong kitang tuluduman sa blessing bagakan renovated church building kan tagas. Yes, opo. Yaong kadumang partner Jen, kadumang partner Reverend Austin. Duman sa okasyon na ito sa kuyang pinagmensyonar na ito sa tuyang pinagblessan sambahan kan simbahan. So, meaning to say, lugar kan simbahan. Taan simbahan, ako, kitang tulo, kita gabos, kita ang simbahan. Alagad, kita bilang simbahan, nangangaipuning lugar, tanganing day kita mauranan, day kita mainitan, asing komportable kitang makapagsamba. Kaya, ang simbahan na inaapunta, itong structure, itong building, actualmente, sambahan kan simbahan. Kaya ngunyan iyon ang enot na termino na sa tuya naman na lininaw na kita ang simbahan. Yes. Kaya kung kita ang simbahan, daining exempted, daining it's a puera. Gabos pa lang kita, miyembro, gabos kita kabtang, kita na mga binunyagan sa sarong Diyos na may tulong persona. Kita na mga nagsusunod kay Kristong kagurangan na iyo ang satuyang kaligtasan. Kita na minasimbag sa pangapudan kan tataramon ni Diyos tanga ni mamuhay sa kabanalan asin mag-abot duman sa iyang kahadean. Iyon na ang simbahan. Nagbabaklay ngunyan sa ibabaw ng daga pasiring sa dapat niyang padumanan na iyong ang kahadean o kabilugan kang kahadean kan sa tuyang Ama na tinudo sa tuya ni Kristong kagurangan. Oo. Kaya iyan ang enot na element. May narumduman ako, Mons Chris and Rev, duman sa... Ang ikadua, Okay. Medyo, Go ahead. medyo naglalag lang kita kidit. May narumduman ako, Mons Chris, duman sa homilia mo po, duman sa pagbelas baga kang altar sa tagas. Na nakadepende sa simbahan ang magayon na sambahan. Di ba, Rev Austin? Yes. yun ang kaya kung magayon ining inaapod ang church building, ladawan ini kang kagayonan kan tunay na simbahan na iyo ang katawuhan.
Kaya madepende na agad sa tunay na simbahan, itong inaapod ng simbahan, nasabi ko nga ni sambahan. Sambahan. Iyan. Yes. Kaya, ngunyan, na nasa buhay, ang ikaduang elemento na buot niya to, na tukaron, ining mga tinitiwalaan ning mahal na Diyos, ining mga katiwala niya. Natata, kita na mga miyembro kan simbahan, tinitiwalaan ning mahal na Diyos. Aram niya to sa kapino ng pamahan, nakita ang mga imahen, ang mga ladawan, dahil tali na lang kita kabaing ning mahal na Diyos. Considering kung kita bastang pabayaan na dahil lamang kikoneksyon sa iyang buhay. Kung ika ngaya kaladawan o huya ang kwan, ika ngaya nakaumagit sa imong linaladawan. Pero may koneksyon anduang iyan. Bako sa magkapandok ngaya. So pag sinabi bagang ngaya, you are your father's son, or like son, like father. Bako sa na iyan na mga external na aspekto kan sa tuyang buhay. Kundi may koneksyon, may relasyon ang duwang identities na ini, ang duwang persona ini. Kaya kung inaapod kitang katiwala ng mahal na Diyos, tinitiwalaan kita dahil takitaan sa iyong mga kaimahin, kalalawgon. Meaning to say, ang sa tuyang presensya, minarepresent sa relasyon na iyan, itinaw sa tuyaan full trust na anuman na sa iyang linalang, kita ang ginibong enkargado. Iyan ang inaapod na katiwala kita. Ayun. So kita ang enkargado kang gabos na linalang. Bako sa itong kapwata tao. Bako sa itong fellow human. Kundi gabos na linalang. So hayop, so tinanom, so tubig, so kabubuldan, so mga gapo dyan, gapusan, may buhay, as in itong daing buhay na nakakatabang sa may buhay, gabos iyan linalang ng mahal na Diyos, as in itinaw sa tuya na katungdan. Diyan pasana sa linabi sa tuya ng mahal na Diyos, na itinaw sa tuya ang dominion, ang buot sabihon ang katungdan na pangatamanon ini. Kaya tandaan niya to, pangatamanon. Iyan ang ikatulong tataramon kan tema. Nag-aataman. Kaya kita pala ng mga tao nag-aataman kang bilog na linalang. Bako sa na itong tao kapareho ta, kundi ang bilog niya itong kapalibutan. Ang bilog niya itong kinaban. Kaya nga, inaapod baga ang kinaban. Magayunon ang pag-apod ka ini ni Papa Francisco sa tuyang common home. So, iyan sa tuyang common na iniirokan. Kaya kita inaagyat to take care of our common home. Na sa tuyang atamanon, sa tuya na paglingkudan, sa tuya na pagkarahayon, sa tuya na kamutan, an sa tuyang dagaan, sa tuyang kinaban, ta inihinimo ni Diyos para sa tuya tangan magkaigwag kita ning marayrahay na istaran o ierokan. So magkayunon kung balikan niya to mga tugang, itong pasurunod-sunod kang paglalang ning mahal na Diyos. The story of creation. Paano nangyari? Nagpuno na baga, let there be light, no? Kabilugan, let there be light. Kang nagliwanag na, saro-saro baga ini na pinaghaman o pinaggibo ning mahal na Diyos. Naggibo ning daga, naggibo ning katubigan, so daga, tinawan ning mga tinanong sa katubigan, tinawan ning mga sira, so kabubuldan, tinawan ning mga kahoy, tinawan ning mga hayop. Gabos ini tanganing handaan kita kan sa tuyang pagkabuhay digdi sa ibabaw ning kinaban. Ang ultimo bagang linalang ang tao.
kita na mga kalalawgon niya, kabahin niya. Bot sabihon, hinanda mo na ning mahal na Diyos ang satuyang iirukan. Hinanda mo na ning mahal na Diyos ang satuyang harong. Kaya magayon ang pangapunan kay ni Papa Francisco na ang kinaban is our common home. Ang satuyang agyat is to take care digdi sa satuyang common home na iyo ang daga, iyo ang kinaban. Kaya every single thing na yaon diyan sa ibabaw ng daga, mahalaga iyan para sa tuya na dapat niya to na bantayan, dapat niya tong atamanon, dapat niya tong parambungon to make them abundant. Tayo yan ang dominion. Bako man ang dominion, magbantay sana na dai kitang pakiaram. Basta kita duwang karabaw o sagod pa man nagbabantay kita duwas sana igwa kitang katungdan na atamanon iyan na sa duwang karabaw naging 4 naging 10 naging ginatos iyan ang katiwala kaya ngunyan kita inaalok na mag-ataman iyan ikatulong elemento bako palan na mag-abuso mag-aprobisar iniintirong para sa tuyang karahayan. Kaya sa kinaabang kita nagkukuakan sa tuyang kakanon, sa kinaabang kita nagkukuakan sa tuyang pagkabuhay. Kaya dapat pangataman tanganing dai maubos sa kakanon, dai maubos sa pagkabuhay. Alagad kung kita mag-abuso na kaiyan, talagang mawawaran iyan. Magayon na halimbawa ang sa tuyang banwaan, ang sa tuyang nasyon sa Pilipinas. Ang nasyon ta sadit sana pero abundante maray natural resources. Aram niya to ang sa mga nagdudurman sa tuya kung sa ina lugar, aram niya to na sa Middle East may wason mga disyerto. Dahil na anong kahoy, dahil na anong burabot, harayo kung makako ang tubig. Alagad sa Pilipinas, abundant of all this. Okay? Okay. So sabi nga ni, minsan anong ituldok mo digdi sa daga sa Pilipinas, nabubuhay, binarambong napapakinabangan. Nagpulaong ko tang balaog para sa tuya, alagad, dahil tamang pwedeng sa iyong mahan ang realidad na kadakol man ki mga taong ganit na ina-aproprisaran, inaabuso ining mga kayamanan ni kang Pilipinas na di tama hihiling bako ining orgulyo tang mga Pilipino na pigapon na only in the Philippines kita minadakop kan sa radit na sira bawal an sa ibang nasyon nata tan sa radit na sira pagdai mo iyan mo na pagdakop kaan alagad sa tuya dai kita kayang ki control kaya kung minsan dai nang sibubog dai nang galunggong dai nang bangus mga madalion ko tayan magdarakol sa tuya sa Amerika halimbawa kung ikangaya you go out fishing nakadakop kang hanit na igo mga bunay igo baga anit baga ang babaying hanit magulgo na bunay diyan bawal iyan na darahon sa harong lutuon iuli mo yan sa dagat tagulpi yung panghanit maano kaya ang masunod yan so sa ganahon iyan kaya ang pangatamang palan bako pag-approve sa bako pag pahiling kan sa tuyang kaunasan kan sa tuyang kaganidan tandaan niya to na bako sa nakita ang gustong magkakan kan mga yaon sa kinaban kadakol kitang mga tugang and bako sa nakita ngunyan kaya dapat ang pangatamanon tangani handaon para sa maabot man na henerasyon ta sa tuyang kaganidan iyan sa tuyang kaunasan iyan nakita saan magkakan mo niyan so mga kitang maarabot din ang kakakanon so anong sasabihon kayang kan mga maabot na henerasyon kita ang henerasyon kan mga unason kaya bako magayon and then ang fourth
element tanganing mabilog na itong namamahala. Mhm. So tandaan niya to, nasabutan ta na sa simbahan, Katiwala. nasabutan ta na itong katiwala, Mhm. nasabutan ta buot sa biyon kang namamahala. Tinawang kita ning katungdan. Okay, itong nahiras ko na kung ano iyan na dapat ang gigibon. Pangatamanon an sa tong buhay, pangatamanon an bilog na kinaban, pangatamanon ang kapalibutan. Ngunyan an hapot pagkatapos kang panahon, igwa kita ning obligasyon na mga sisimbagon. Iyan ang pamamahala. We are accountable for every single thing, for every single of life di sa ibabaw ng kinaban. Kaya at the end of the day, kita ang haputon kung ano ang ginibutan. So garumaga, sa parahabulakan mga talento. Okay? So saro winalatan kisampulo, so saro winalatan kilima, so saro winalatan kisaro. Itong 10 naghinguha na madubli itong ibinalat sa iya. So he invested in a bank, asin ngunyan, pagbalikan amo, so 10, naganar paki otro 10. So the 10 became 20. So minalatan kilima, siring man ang ginibo. He invested the amount, the capital, pagbalikan amo, so 5, naginang 10. So double. Alagad itong winalatan kisaro, dahil tada inagamit kan sa iyang kadulungan na winalat ning mahal na Diyos sa tuya gabos, nagi siyang makasadiri. Ang pagkamakasadiri, bakusan ng minaulag kan sadiri, minaulag pa kan reputasyon, kan ladawan kan iba. Anong kinibukan sarong ini? Pinag-akusar pa so amo. Ika nga daing datang tao. Ika, gapos na mga karatan, inakusar niya. In fact, it was not true. Kaya ngunyan anong ginibo dahil sa sa biuntang bako masagaro ining kaluyan pag-isip ang pagkapud kay ni sa Bicol kadangagan dahil sa iyang kadangagan bis na i-invest to kwarta saru-saru ilinubog mo sa daga Ayun. Di na pagbalik pakinabangan. kan mo huni ngayon so ilalap mo sa kuya so saru manggiraray. Yan. Di nagbunga. Ano sa aksyon kan amo? Very drastic sa aksyon kan amo. Kuha nga ito na iwinalat ko sa iya, taitaw duman sa dakol. Kaya so dakol na dagdagan pa. Okay? Asin lang, ano ang sabi kan amo? Gapo sa ngay ang kamot, itapok sa lawod. Duman siya ngay maghaya, magparagot kan mga ibo. What a drastic measure na ginibo. Kaya iyo ini, anbot sabi yung kampaniwala. Iyan ang kabilugan kan sa tuyang tema kan taon kang pamamahala. Simbahan ning mga katiwala nagaman na ala. Ayun, so dako laon agad sa tuya. Kan Reverend Austin. Go ahead, Rev. Okay, go ahead po, Rev Austin. Okay. Rev Austin na, okay, so laog may, clear ba? Okay. Sige. Ganyan, okay po mo yan. Okay. Okay, go Okay. ahead. Go ahead. So kasubago na ko na-catch up. Sige. Sabi ni Mons, Chris, ano man daan sa imong reaction? May idadagdag ka? Go ahead po, Rev. Duman sa mga tiktabi ni Mons. Yes, opo. Yan. Iyon ang mga tugangan ko po. Nagkakaigwa kita ng siring na kaisipan. So, dahil na tataawanin halaga so sa tuyang responsibilidad bilang katiwala, bilang tagapangataman, tagapamahala, kan mga palaong ng pag-isip ta, ini, bako kitang katiwala, pag-isip ta, firme kita, kag sa diri kay lagad kung hihilingon tamang baga, dahil man, i-ano man sa tuya, minsan sa tuyang buhay, bako maniniso sa tuya, minsan ng buhay ta, tiniwala man sa dahil sa tuyang kagwag. Kung siring, ako maninis sa tuyang
para sa dirihon, ano man na bagay na igwa kita, hihiras ta sa satuyang kapwa. As in, pinapadakol ta, pinapalago, tangaling pa kung sa nakitaan manghinabang, kundi mas nakul pang tao. As in, kung payo sa kaisipan ta, ang siring na bagay, talagang mas mararaon ang ano man na biyaya na itinataw sa satuyan. Ayun, so parang pagiging responsible management of something na ipigtao as in ipigtiwala sa satuya, di ba po, Mons Chris and partner Rev? Opo. So maano muna po kita, mahanap buhay muna kitang tuluan, no? Para pagbalik ta, para pagbalik ta po, Mons, may isnakan po kita. So, sa tuyang pagbabalik aramon ta ano sa mga patugmada ning pamamahala. Oras, alas 2:39. An oras hatod sa Indokang Newzep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier ito. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried fruit for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Sige na, sagutin mo na ako. Ano ka? Sinuswerte? Yes! Sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Uminom at silipin ng Tansan at baka manalo. May 6 na Toyota Zenix HEV, 40 Yamaha NMAX na motor, 250 Samsung A15 smartphones, libo-libong San Miguel Beer shirts, jackets, at libreng beer. Up to 100 million pesos worth of prizes. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan Katutak Panalo under the Crown promo. Promo from July 1 to December 31, 2024. Per DOH, FDA, CFRR, permit number 0646 series of 2024. Drink responsibly. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Spirit na
Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGB AM and 97.1 OK FM. Okay na sa ikaduhang kabtang nakitakang sa tuyang programang Lakaw Magheras asin ini manggiraray si Johnny Balyaran with Mons Chris and Reverend Austin Tuason. Kamusta tamo na ang mga nakaantabay po ngunyan mga partners, si Mr. Eduardo Ray Ramoso, Jasmine Gonzalez, Marvin Marquez, and si Mr. Gerald Aranya. And sabi digdikang ni 432, okay lang Mons, basahon ko po sabi niya, parte ba kang pamamahala ang pag-ako asin paglingkod sa mga may kaluyahan? Paano po maiko-connect digdi ang nainit na mga programa kang simbahan? Okay, so magayon na hapot na iyan. Parte ng God dahil sabi ta pamamahala asin pamamahala para sa gabos na linalang ning mahal na Diyos. So ang linalang ning mahal na Diyos, sabi ko kasubago, gabos iyan bako sa ng mga tao kundi gabos na nakapalibot sa to. Alagad tawan ta ning atensyon ining kapwa niya to tao dahil ini ang kahaputan. Parte tabi kaya sa dalagan kaining programa tango niyan pag-abutan duman sa mga kabtang programa pamahalaan simbahan itong salud kan lambang saro. Kaya ngunyan iinot ko na itong stewardship of health or health stewardship. Sige po. Parte iyan, kabtang iyan kaining programa kang pamahala na sa tuya na pagtatarabangan hingwa na dai ning lambang saro na dai katatawan kan tamang atensyon tabakong monopolya ning mayaman ang marhay na salud katungdan ini ning lambang saro sa tuya na may pagmakulog sa kapwa. Katungdan ini bako sa nakang gobyerno, katungdan ini kan lambang individual sa to na itaon sa maluluya duman sa mga naghihil. Kaya parte tabi ini kang programa kan stewardship nalugod pa man itao sa tuya an magayon na pagmidbid kan lambang tugang lalong-lalo na ang pagtabang duman sa mga maluluya, duman sa mga inaapudang nasa laylayan kan sa tuyang banwaan. Okay. May dagdag ka po, Rev? Ayun. Ang warang audio si Rev Austin Jerome. Kung di ako masasala partner, no? Bakusa naman ini so physical na salud. Okay. Ang tigahapot kan sa tuyang texter, no? Kundi more than beyond physical stewardship, physical health stewardship, yaon man ang pangataman sa kalag kan lambang saro. Pero inanggad mawawara iyan sa bilang partikan trabaho ni pagpamamahala kan simbahan. Purog na kan mga kapatian, kan mga liderista, kabaing ng ganyan. Tapos na naman pwedeng tuparunta sa
sa health, yung physical, kundi pati man sa mental health, pati sa tuyang spiritual health, magayon man yan at ito karon as in, kumusta Kumustahon. taman. Ngunyan, lalo na ngunyan na taon kan pamamahal. Ayun, so dakulong pa mga maadaptar kumbaga sa mga programa po Mons and Rev kang enot na nainot na ka mga simbahan mas mapapakusungunyan so implementasyon, di ba? Okay, saro pa po digdi. Okay lang, di pa kay Tawanin emphasis ngunyan na taon. Opo. Nata stewardship ang napili ngunya na taon ang paghunami po mission ang sunod na celebration. Mons Chris? Okay. So general theme kang sa tuyang simbahan sa kabilugan ng Kinaban manudigdi sa pangapunan na maging sinodal tulong tema. Okay. Nainot sa communion, masunod participation, as in ikatulomisyon. Alagad ini, ginamit ang tulong anong ini, tulong temang ini, na maging parte kan 5 taon niya itong preparasyon, pasiring sa tuyang Golden Jubilee sa maabot na 2026. Kaya bot sabihon, nagkaigwa kita ning 5 taon na preparation. Kaya itong tulong temang ito, siningit ang kiduang tema. Kaya ang nangyari kan 2022, ang sa tuyang pinagtukar ang komunyon, sinundan 2023 kan formasyon, asin ngunya na 2024 iyo ang partisipasyon, as in 2025 na nagpuo ng unya na September, iyo ining stewardship, as in admission sa maabot na 2026. Kaya iyan tulong iyan na tema kan communion, participation, mission talagang tinutukar. Kundi kinaganta, kiduang additional theme na nga ni mabilog itong 5 taon na preparation para sa tuyang nagdadangadang na jubileo pag-abot kan 2026 na kita magiging 75 years old na bilang sarong dioceses. As in, ang celebration ng sa dioceses kan Legazpi, celebration ini kan bilog na Bicolandia. Ang bilog na Bicol magiging 75 years old na bilang sarong simbahan na lokal. So Caceres, Archdiocese, as in, so Sorsogon, as in Legazpi, mga nasasakupan na dioceses. So bilog na Bicol dahil ang archdiocese kan Caceres kan Panamo, kairibanan ang buong probinsya kan Camarines, Sur and Norte. Ang dioceses kan Sorsogon kairibanan ang probinsya kan Masbate, asin ang satuyang dioceses kan Legazpi kairibanan o nasasakupan ang probinsya kan Catanduanes. Kaya sa 2026 bilog na Bicol Region, Bicol na simbahan kan Kapikulan, masilibrar ka ining jubileo. Asin na handaan ta sa pagtukar ka ining manlain-lain na tema. Kaya ang misyon maabot-tabi, iyon ang magiging last topic ta sa preparasyon. Ayun, oo. So yan ang pagkaantambayan ng tanaman, di pa po Mons Chris. Okay, so balikan ta na lang po so iba pa. Kasabago na to karon na po ni Mons Chris and ni Party Rev yung manungod sa tema. Iyo po ang simbahan ni mga katiwala na nangangataman na mamahala. Ano naman po ang mga patugmada ning pamamahala? Igwa kita mga tugang ning nagkatulong patugmadan kan pamamahala. So sabi unta huyang kan anchors, okay? Digdi nakaangkla ang pamamahala. Asin an tulong iyan enot ang conversion in English, which is turning away from sin, etc. Okay? Ang ikadua, iyo ang pakisumaro bako sana sa itong mga tao kundi sa gabos na linala. Asin ang ikatulo, iyo ang pakiras sa itinaos sa tuya o winalat sa tuyang responsibilidad. Saroon ta ini. Sa halipot na pagpahayag, ang konversyon, iyo ang kalikod niya to sa satuyang pagkamakasadiri. Self-centered, selfish, dahil kita pwedeng gumibok ang ano manakatungda na iwinalat sa tuya ning mahal na Diyos. Tagagamiton ta. Halimbawa, bato-bato sa langit,
Okay. Ngunyan baga, harayuong pan eleksyong gulpi ng nangangampanyan. Okay. Talamak na po. Yan, Puli. yan, dahil yan masayuma. This is how dirty politics is here in the Philippines. Dahil masayumaan. Ngunyan, lugod pa man, sa mga nag-aambisyon, maging mga leaders kang banwaan, mahali ining pagkamakasadiri, tanganing tunay na makapaglingkod. Tagod na makasadiri kita, kita pwedeng maglingkod. Okay? Si Jesus baga ang satuyang ladawan kang paglingkod. Ano ang pahayag niya? I came not to be served, but to serve. Okay. So, nahihiling ta daw yan sa satuyang mga political leaders, sa satuyang mga civic leaders, sa satuyang mga church leaders, na antuyo sana iyo ang paglingkod. Buot sabihin, pagdusay kan sa diri. So, ang pagkamakasadiri, dahil nang magarantiya nin anuman na liderato, dahil magarantiya nin anuman na paglingkod. Kaya, tangani mahali ang satuyang pagkamakasadiri, dapat talikdan ta ang anuman nakapangyarihan ng kasalan sa satuyang buhay. Turning away from sin. So, konversyon. Ang konversyon, duwang bagay ang hinahagad sa tuya. Konversyon, na mahali kita sa itong pagkamakasadiri, konversyon para sa kahadian ng mahal na Diyos. So, conversion from and conversion for. So, matalikod kita sa pagkamakasadiri, sa unason, sa pagkaganid, asin, madusay kang buhay para sa paglingkod na iyo ang pagpamuraway sa mahal na Diyos. Iyo yan ang buot sabihin kang conversion. Kung gusto niya ito maging marahay na tagapamahala, dapat konvertido kita. Ayun. Na ang Diyos na tuya na minamipid na pinaglilingkudan dahil ng iba. Okay. Ang ikadua, itong pakisumaro sa gabos na linalang. Enot, sa satuyang kapwa-tao. Bako kitang makisumaro sana through a selected group. Okay, isa na nga ini ang gusto kong sabayan. Isa na ang gusto kong tambangan. Igwa kitang mga favorite circles. Igwa kitang mga favorite groups, favorite persons. Dahil, bako yan ang pangapudan sa tuyan. Na ang lambang saro dapat mamigbidan tang tugan. Iyan ang kagayunan kaining pagiging simbahan na sinudal. Nan agyat sa tuya sa paagikan paliwanag sa to ni Papa Francisco, there should be no exclusion. Okay. Iyan ang habo kan simbahan ang inapuntang exclusion. Ang simbahan dapat ang termino inclusion. Na dahil pinipili, dahil pinapalahain. Gabos, welcome sa simbahan. Gabos, hinihiling na may iaambag, na may dakulang katungdan. Gabos, nagkakaminroot-buotan. Iyan ang ladawan akan simbahan. Kaya ngunyan, inaapunan kita na makisumaro sa lambang saro dahil kita gabos mga aki ning mahal na Diyos, kita gabos mga disipulo ni Kristong kaguranan, kaya dapat kita magkaburunyo. Iyan ang pakisumaro. Pero bako sana sa bako sana sa tuyang mga tao. Ang pakisumaro tang ini dapat should go beyond the limits of our human nature. Na kita sana ang nag-aaramig mga tao, dapat amigo taman ang gabos na linalang. Ang magayunong kaining modelo, ang magayunong kaining imahin o ehemplo, si Saint Francis of Assisi, San Francisco de Assis, kung saan inaapod niya ang gabos na tugang, brother, sun, sister, moon. Sa iyang mga tugang ang mga kabayo, sa iyang mga tugang ang mga urig, sa iyang mga tugang ang mga masitas, sa iyang tugang ang mga asadog, sapa, magayuno na imahin. Kaya siya sarong tawong banal na kan siya baga nagkadan, madali o naging santo tulos. Diyan pala, kung gusto ta maging santo tulos, pagkagadanta magitulos itang San Mark, o San Austin, San Tadien. Okay. So iyon pala ang formula na makisumaro
kita sa gabos na linalang. Bako na may pigpipili kita. So sabi ko, sa tao na kita ang pipilion. Gabos kita brother's keeper, gabos kita sister's keeper. Dahil kita ning pipilion. Pero sabi ko, that must go beyond sa limitasyon kan sa tuyang pagkatawo. Makisumaro pa kita sa gabos na mga linalang. Siguro matarang kita, makatakot makisumaro sa mga leon. O dahil taman papahog ang buhay ta sa mga leon. Alagad, dahil nangahulugan, tanwili ini maisog na garadan ayang gabos. Kung garadan nun tayo yung gabos, dahil ng balance sa tuyang natura. So, iyang bagaan sa mong agyat kaining pagpreserbar taking inaapod ng biodiversity. Okay? Kung sa ecology. So, gabos iyan may halaga, gabos iyan may ampag sa satuyang buhay. Kaya, dahil dapat na pag-apusoon. Asin, ang ikatulo, iyo ang pakihiras sa responsibilidad. Na dahil man kita digdiin na po din ng mahal na Diyos na maglakaw digdi sa ibabaw ning kinaaban to spoil ourselves. Tinawang kita gabos ning katungdan na dapat niya tong atamanon. Asin sa tuyang paghirarasan an anuman nakatungdan. Halimbawa, mapon kita sa basic society na iyon sa tuyang pamilya. Bakong tama, bakong ideal ang pamilyang iyan kung dae nagtatarabang. Halimbawa, kami sa panahon kong ini, I don't know now, kami halimbawa, gapos kami may assignment sa harong. Kang subako na kaming mga aki, igwa na kaming kapasidad na igwang mga assignment. Okay, sa imo man ini, sa imo man ini. Gapos nagtatarabang-tabang. Iyan ang paghirirasan, iyan ang pamilya. Bakong tama sa magurang na-spoil ang mga aki. Okay, ta ika-aki ko, uyang kanjang kasanod tukaw. Ato dang kakipagkaon kanyaya, ilalaba ka, gapos dahi ka manggigibuhon. Bako ining educational, bako ining formative. Kundi, ang lambang saro, minsan kurang no kayaman, pinapatana ki-responsibilidad sa buhay. Otherwise, dahi kita magiging adulto. Okay. Nagsabi-sabi ko, nagugurang ay ang paus-os. Okay? So, kung gusto tang maging produktibo, dapat may mitbikitan katungdan. Kaya paghirarasan tayo yan. At agad pag hiling ko mga partners garo ngayon. Oras. Alas 3 na. Kaya, kuduton kita ni kaya Sir Henry. itaw ko sa inyo na ang panahon. Oo. Igwa kong i-show na picture. Jerome, igwa kaming i-show ni Rev Austin para sa imo po Mons Chris na litrato bago kita mag-paaral. Pero habang tig-show yan, sige Rev Austin, go ahead. Wow, ayun na. Ano yan? Okay, go ahead Rev Austin, ang sa imong mensahe. Kayong mga retrato ta? Ano ito partner Jen? Ending message? Yes, opo. Ano ang sa imong mensahe? Program naman yan. Okay, go ahead. Opo. Matuga na nagtaso pag-inot na tataramon manunod sa tuyang taoning pamamahala. Napulod pa kitang itutukar, napulod pa kitang manunudan, nagpupulod pa sila sa tuyang taoning pamamahala. Kasi siling kan sa taoning partisipasyon, kapos kita inaapudan, siling na kita inapudan sa buhay sa tuyang kaguranan, sa misteryo kan sa iyong pagkabuhay, kita man tinatawan man in katungdan na mamahala. At siniyo iniyan sa tuyang pagyayamanon yan na pagkusan ng pagyayamanon kundi pakakasabuto na marhay. Tanganing mas mautog na nagayo sa tuyang puso. Yes, okay. So, sa mo yung parte ni Rev Mons Chris, dako lang challenges sa mo na iwawalat mo sa mo yung ining programa, di ba Rev? Yes, yun ang parang, parang may kayang-kaya ni Dungduwa. may kaya nga rin nakapagsabi ako partner dyan, bako akong maninigo na mag-akop ng katunda na ini. Oo. The Lord is
with us in the journey. Wow, thank you so much. Parang may parte na igwa kaming fear ni Rev, pero sabi mi nga ni dapat yaon so tiwala mi ni Rev kasi tigtiwalaan man kita Rev ni Mons Chris, diba? So Yes, yes, partner. oo, dako laon na bagay ini. Especially mas nakaukod din akong marhay kay Mons Chris ngunya na sabi nga ni maski haloy-haloy naman ako sa radyo pero kang naglakaw maghiras ako, nakaukod ako mag-review man. Nakaukod ako mag-adal giraray kung mga terms and iba pa mga preparation sa pagprograma. Kaya dako laon po Mons Chris na tabang ika sa sakuya. Of course sa pagtalubo kang sakuyang career and of course ang sakuyang kakayahan man bilang sarong angkor and of course digdi po sa pagheras sa mga tao na sabi nga ni kung may talento iheras, di ba po? Thank you so much po Mons and sana day mo kami piglingon. Di ba? Okay, go ahead Mons Chris. So, sa tuyang mga taga-antabay, sa mga regular followers ta, ipadagusta an daing tapos na pagsimbag sa pangapudan kan mahal na Diyos sa paghimati kan sa iyang tataramon. So, siring baga sa sinabi ni San Pedro, ni Simon Pedro, kay Jesus na kagurangnan sa kiisay pa kami maduman, yaon sa imong tataramon ng buhay na daing kasagkuran. Kaya padagusto niya ito ang paghimati ikan tataramo na ini na para sa tuyang karahayan personalmente asin ikakarahay kang bilog niya itong banwaan kan bilog na simbahan. Salamat sa inyong gabos. Diyos mabalos. Okay, hello muna kay Jo Labaw and Noel Marinay and si Vicky Batalyer Basabe. Asin sa iba pa po na nakatutok ko niyan, thank you so much. Siring man ang rayao na sa Indang Harong. Ang tabayanan po giraray ang mga masunod na edisyon, presentation kay ining programang Lakaw Magheras. Siguro mag-year 4 na ba kayo Mons Chris? Sa masunod ano. So, abangan ta po yan kung ano yun na Year 4. na preparation na. Okay, nakaibata po sa lado technical si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron, ini po si Johnny Mati Balyaran. Si Monsignor Chris Bernarte Jr. Iman po si Reverend Marcos Watson. Kami po may napaabot din dakulang pasasalamat, ini pang programang Lakaw Magheras. Sa indung nahinan nyo, ang programang Lakaw Magheras Year 3. Abangan giraray sa masunod na Biyernes. Asaro pang edisyon kan programang Lakaw Magheras Year